Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, mehˍ ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka nehˉ 13 te leh 15. Nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ngaˬ hui venˇ teˇ venˇ venˇ lo teˇ hk'awꞈ ca chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo tanˇ kaˬ te leh awˬ yawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve chaw hui-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ cawˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, maˇ hpehꞈ laˇ. 131 hk'awꞈ leh 100 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve Uriah Hkaoˉpaˍ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ e hk'e htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ e suh ve, yawˇ ve awˬ e suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ pa chi awˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ. Chi pa taw haˍ ve, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, g'a hpeˆ dawˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ liꞈ henˇ ve uiˍ la taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ uiˍ la leh, uiˍ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, maˇ chehˇ sha ve, g'uˇ shaˉ shaˉ hk'e le k'ai ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ g'a ca taˆ gu taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh liꞈ henˇ ve pa taw, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ leh Laeˍtinˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ ceˇ. A shaꞈ 32 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ Laˍdanˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Laˍdanˍ venˇ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ca pawˆ ce tuˬ awˬ pon iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hkeh htaꞈ ngaˬ ciˇ k'ai ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce ha te ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ k'awꞈ yuˬ tiꞈ yaꞈ laˇ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce suh te ve maˇ hpehꞈ taˉ. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ tawꞈ ma k'awꞈ dawˬ ha ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ e ve pa taw, yaˇ kehˬ haˆ k'awꞈ tawˆ laˇ leh, awˬ tawꞈ ma dawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ suh taˉ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh aˉ hk'aw mvuhˇ hpeuꞈ la leh aˉ hk'aw lo yawˇ ve aˉ htaw lehˬ, aˉ htaw teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e te k'ehˬ hpu te paˍ zaꞈ leh juˇ pawehˬ leh suh piˇ te leh, k'awꞈ paˍ zaꞈ ve teˇ yanˇ aˉ htaw tuˬ k'awꞈ hteh leh oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw, aˉ hkeh k'awꞈ peˍ nyiˇ k'awꞈ peˍ hpeh pehˍ a te leh, aˉ hkeh k'awꞈ peˍ hpeh pehˍ a te ve chaw teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ teˇ hpawˇ shu k'awꞈ tawˆ chehˇ a leh yawˇ maˇ k'awꞈ suh. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Uriah Hkaoˉpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, k'a muiˬ liꞈ teˇ hpaˍ bon ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ cheuˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma luˬ jaˇ leh, a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh tuˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ coˇ caˇ te taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chaw maˇ maˇ ve nyi ma co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ hkanˍ suh tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ law taˍ ve, coˇ caˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma gu taˍ hehnˇ taˍ kaꞈ, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ, maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve ceˇ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ awˬ nu ve venˇ teˇ venˇ lo ca chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo taˇ kaˬ te leh awˬ yawˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon taˇ dawˇ nyi k'oˆ mehˆ dawˇ nyi ve gu chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon g'a tuˬ htaꞈ htaˍ lehꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ, nawˬ hui ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw ca k'oˆ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hui k'oˆ cawˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o chi ve te a, oˇ ve te a, chi ve teˇ maˬ yoˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. A shu yawˇ hk'aw dawˇ nyi shawˍ nyi leh chi ve te gaˇ ve, oˇ ve te gaˇ ve, chi hk'e te a, oˇ hk'e te a, chi hk'e hpehꞈ la k'o chi hk'e te a k'oˆ ve dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, dawˇ nyi leh shawˍ nyi leh te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o awˬ hkuiˉ puiˍ g'a keu ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o chi ve te a, oˇ ve te a k'o k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ hpehꞈ la. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, kanˉ te puiˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve law. Chi ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ k'o, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shawˇ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ paˍ caˍ ma shonˇ k'ai ve, mawˇ jeˬ kaꞈ shonˇ k'ai ve, yaˇ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shonˇ k'ai ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ na ve aꞈ kehˉ, awˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve pa taw, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh Yawˇbaˆ awˬ hk'aw leh nawˬ ve yawˇ awˬ bon g'a maˇ leh nawˬ oˉ k'oˍ pui ve ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ k'o, oˇ hk'e k'o te luˬ piˇ-a k'oˆ leh te luˬ tcuh ve. Nawˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te piˇ sheˍ ve, yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ maˇ te piˇ sheˍ ve k'oˆ leh, Yawˇbaˆ htaꞈ naˬ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve. Chi pa taw, mawˇ jeˬ g'a shonˇ k'ai ve, ceˇ caˬ paˍ ma hk'a, ceˇ caˬ paˍ ma hk'a peu-eˬ, ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ, ceˇ paˍ caˬ ma hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ ve kaꞈ suh k'ai ve, yawˇ ve awˬ to kaꞈ teˇ to teˇ leh shaˉ chu taw leh naˬ ve, g'a hkanˍ ve chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma pa taw shonˇ tcuh laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve pa taw hpehꞈ la ve. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ shonˇ k'ai ve luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ tan G'uiˬsha nyiˇ pun k'awꞈ htehˍ piˇ ve awˬ lawn Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma shonˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e tawˆ tawˆ gu taˍ-oˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ cheˆ taˍ leh hk'a dehꞈ gu taˍ, hk'a dehꞈ hehˉ taˍ leh, a lo hpehꞈ-e hpehꞈ-e tehˬ tehˬ yoˬ, hpehꞈ la ve awˬ yanˇ law-a ve ceh yoˬ k'oˆ ve, hk'a gaˬ ngaˬ hui gu g'a-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o, mehˆ teˇ miˬ hk'aw ceh tiˉ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Haˍmanˍ tehꞈ meh ve jawˇmawˇ Aˍsuˍriˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve a maꞈ lonˉ chi, Mawˬdaˍkehˇ yawˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˇ ya piˇ, oˉ k'oˍ maˇ pui piˇ ve htaꞈ te leh, Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve, jawˇmawˇ geh a hkaw-anˬ lawˬ ve, jawˇmawˇ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ-oˬ ve, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ 50 shawˍ ve suhˉ hkuiˉ dawˇ lonˉ kaꞈ yawˇ ti teh taˍ-oˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ law-a ve ceh yoˬ. Maˇ gaˬ sheˍ ve nyiˇ kaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Dawˇ gu-a ve teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la ve yoˬ hehˉ dawˇ ve chaw maˇ heˆ law. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ gu-a ve suhˉ hkuiˉ dawˇ chi yawˇ htaꞈ hpeh chiˇ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ tawꞈ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, shu te luˬ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Haˍmanˍ gu-a ve k'oˆ ve chaw, a lo mehˆ mvuh teˇ mvuh hk'e ceh kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'a caˆ-ehˍ gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve pa taw, maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hpu shi yuˬ tawˆ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve, awˬ yanˇ piˇ leh hk'a dehꞈ gu taˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law mehˍ le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o, hk'aˬ ma gu-a hehˉ-a kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a lawˬ tehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha chi chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ pa tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo, 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ mawˇ la peuˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ piˇ ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˍbaˆsaˍlonˍ paˉ awˬ chehˇ ve chaw Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ paˇ ve. Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve chaw Baˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ ve awˬ viˉ, a shuˍ paˍ hk'e aˉ hpaˇ hk'e ve hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve, dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, Daˍviˆ awˬ pon g'aˇ va g'a jaˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ. Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ dawˇ nyi shawˍ nyi leh te a laˇ k'o lehˬ, hpehꞈ la ve tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ dawˇ nyi leh k'oˆ a laˇ k'o, yawˇ dawˇ nyi leh te a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve pa taw, Daˍviˆ paˉ awˬ yawˇ maˇ chehˇ leh Aˍbaˆsaˍlonˍ paˉ yawˇ k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ yawˇ kawˆ jaˇ la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hpaw toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e k'oˆ bon lawˬ le. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ pa htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ dawˇ hk'aˇ piˇ a ve hk'e le, awˬ tehˬ na hpfuhˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ la ve. Chi pa taw, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a cuˇ tuˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ chi awˬ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ paˇ awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh hk'aˬ hpu hpu g'aꞈ g'uiˇ hpaw-e maˇ gaˬ-oˬ, heuˬ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui ca g'aꞈ yuˬ-a k'oˆ leh g'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ-a ve le. K'o Daˍviˆ awˬ aˬ htoꞈ ma bon lawˬ-a le k'o, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ-a ve pa taw, cawˇ-a ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Aˍbaˆsaˍlonˍ chi a hiˉ tawˇ hpeꞈ laˇ ve hkawˇ aꞈ kehˉ Huˇsehˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi htaˇ, oˇ nawˬ pa k'oˆ ve awˬ ma bawˆ cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, teˇ kuiˬ k'o awˬ yehˇ mehˉ ve yehˬ miˉ tawˍ hk'a shuˍ g'aˇ teꞈ caˍ jaˇ ve ngaˬ hui ceh k'ai k'o yawˇ htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ a yehˉ k'ai k'oˆ leh oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh oˇ teˇ g'aˇ hkawˇ a k'awꞈ na sheˍ ve, a hiˉ tawˇ hpeꞈ laˇ hkawˇ maˇ na leh Huˇsehˇ hkawˇ na tuˬ chi a shu te le k'o, Daˍviˆ bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha te piˇ leh, dawˇ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ cuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ chi Aˍbaˆsaˍlonˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ maˇ cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi maˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ g'a ve yoˬ, te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ nawˬ hui chaw yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ peun daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve hk'e G'uiˬsha dawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te ve hk'e le G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e yawˇ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo te leh bon lawˬ ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ k'o hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu pa laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, tawˇ naˉ ve liꞈ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kanˉ hk'a gu hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ hk'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la. G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o hpehꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh gu taˍ te taˍ htawˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve law k'o lehˬ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve, hk'e kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ mui caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpu shi awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ ve maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e dawˇ nyi puiˉ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo kanˉ te puiˉ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve pa taw, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te leh, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ yonˍ taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a k'o taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh ga laˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ. Kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ caˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ leh beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.